Assalamualaikum, sepihak dek kami kunan datang nan sararak langkah dari rumah sarayun lenggang dinan golong menuju ranah kampung nangko. Kampung nan endah ketinggian di paga bukit bakuliliang di salo gunuang tungku tigo nan cukui sajarangan. Batang kerambia linggayuran rumputnya gatia-gatialan sawah bapiriang dinan data ladang mapetak dinaler yang cando dusun batumpak-tumpak. Mai jaurono parak mudo jaguang mau piah bilang tangkai bak timah bungo ladonyo. Buah taruang ayun-ayunan salo menyalo kecang panjang ngan timun mangarang buah. Maka diliakanlah jalanan panjang jalan rayo titian batu labuah gadang cindai tajelo. Labuah gadang cindai tajelo kasiaknya mipih bagi pipi apa sianyo aluh bagi pintiang batu bulet susumber susul. Pagai duit baliak batimba pudiang ameh sabalah luar pudiang hitam sabalah dalam jiluang mabatang-batang membelok lalu kailaman. Membelok lalu kailaman laman nanindak panjang ngamek malayah bungo saliguri merumbai bungo tali-tali bungo tinjau sepanjang kawan tabik keromo randa-randa. Mako babunyilah bunyi-bunyian marinyah si balang tandai berkukuak kinantan cuci marintak balam bungo kawa. Talengong ke dalam parak cubadak lalayan baru kamun yang sandaran lalu limo manih pautan kudu. Tabek nan bunta bakiambang ayah janiah ikan jinak ulari bebondong-bondong pada sapek basiku-siku abada puyu barada yameh gariang melintai-lintai juo. Salorong di badan diri kami nan bak semisa beruang bondo tabang sekawan di udaro. Babega dari rimbon satumpak merauk di kayu rimbun daun tatagun maliak rantiang laikos. Kanari bukan kanari sajo sekajui tumbuh jui lalang, kamari bukan kamari sajo gadang mengkasih dan bajalang. Badia japun di Bangkaulu penembak kapa di Muaro bari ampun nambo dek pangulu sambutlah salam dek juaro. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lapanek kami dek bansi tersanda di pematang, lapanek kami dek mananti baanya sultan talambek datang. Di malam semalam nangko anta bulan ko nantarang anta bintang nanan cayo. Gadang hati ndak tebado kok nen ditunggu Allah datang nen dijapui Allah tabao. Ramo-ramo di pedalaman patah sayok tabang baranti menukiak ke dalam ladang. Usah lamo sultan di laman nan dia cibuak basuala kaki naik kate rumah gadang. Kato nanindak menanti jawab gayong nan usah sultan sambui jo karajo sajo sultan iriangkan.